Kinderstuba Tajla II. Wylazujemy ze chałupy, a kiedy się przydarzy tąpać za jakąś frelą, to na słodach ryje się hopie zawdy pierwszy. To na cufalkę by ci ona miała ślecie ze słodów na sznupa, kiedy wlazujesz na słody, tyż liziesz przodzi, co by się łuny nie gawcyć pod kecki. Do banki, do autobusa, eźli cuga nie ryje się pierwszy, co by ci placu stykło, co by się mógł zaroski zicnąć. Przyjdzie jakoś i guma, to wolnie musisz łuny też plac zrobić, bo cię może prasknąć kryką bez pukę, a kiedy byś ujrzał i że jakoś dobro ouma, lebo mamulka, małupica, cupła swojego bajtla na zese, to bierzesz go za szkrawitel, ściepujesz i sam się możesz zicnąć. Kiedy ci w to nastąpił w bance na Plynskisz, to nie rycy zarosky na całki karpenter i no szykownie godosz do tej flaumy, bo przecież ino baby poradzą rykti hopowi dopolić krumflekiem, będą oni tako dobro i ślejzą z mojej szłapy, chobyś bali po cichuśku medykował, co by cię mam zero cołki puc z tego pichola śleciał. A kiedy by już zajść cię w to sztuchnął bez sufal na drodze, to nie świtosz go zaroski nazot w szynkbań, i robiluśko godosz. Trzymają oni te kostyry przysiajnie, roztopierzałem się oby elefant. Nie dubaj we kicholu i nie wycieraj kozów we mantel sąsiadki na drodze, bo śnią mogę być jej hop i mogę cię prasknąć bez pysk. Gymzisz bez miasto. Mierznie ci się jak 100 diosków. Łoros żysz a na bance, na plantach zicła się staro mamzela we pelcmantlu z wryto ślepioma i trzymo na klinie maluśkiego, białego chlebusa, takiego wiecie, dupelka. Hopie, nie podlazuj ku niemu, a naisto nie hajej takiego gizda, bo dyć takie ci kejtry, cichtowane we chałupie na Zofie, są najbardziej oszydliwe i może cię szczam bajsnąć we palcyska. O babach, frelach, samotnych wydanych i gdowach będzie nie skorzy, ale pokie co jeden fal, co byś hopie dował fest pozu. W sklepie, kole sztandów, szandy tam kajeraja, wryje ci się zawdy jakosik flauma przedcia i ze łoszydną machą na fresie zacznie ci bajrować i że ona mówi chałupie, niemocne dziecka i drab musi unym spatrzeć bojtel mleka. A tak po prawdzie, to jej stary posłał ją po piwo i cygarety, albo po zagryzka do gorzowy, a ona już przodzi 2 godziny klachała ze sąsiadką bez uszterowski fyrto, by miała drapszajs, co by ją jej hop nie wyszczylał po pysku. Masz moderny telefon, mobilniuk, a to ci, że możesz, juścić, w to ci go jeszcze się nie lajsnął. I na jakiś ich mamlas cielepa lewo elwer. A kiedy się go usprawił, albo erbnął we firmie, to nie ryc choby ryl i soroń na całko banka lebo autobus. Hanys, ja cię widzę, no blank cię nie słysza. Albo bez zważowania największych, kiedy też mają takie fizymatynta, Jorguś, grinni kumie, bo nie wiem, która jest teraz godzina, a staro do ci już od wczoraj wachuje przy dźwieżach ze nudlkulomezliosie przy klechtom na 4. No ale każdy telefon to jest dobry wichajster i no musisz dawać pozór, co tyż to do tego cedzitka godosz, bo mogę być i taki, że gringosz do kamrata, takiego swojego sznaps kolegi, a cedzitko dźwigo jego staro. Halo, tu godowiu, forskosz do Sławki. Jezefeldu ma. Podwil co jeszcze je, padł jego staro. Ha, czemu podwil co? Bo razinku go Leichenträger wykludzają na Kerhof.
Na twój geld tyż dowej cięgiem pozór. Łamżą teraz jak emigrance kiererów, zwać i pichną ze kabzy potmanny ze geltakiem, a ku temu jeszcze Bóg ciąg nie skorzy będziesz jak ten Ślązok wele poznanioka. Jasiek, bez kurcio, a borni mi 100 złotków do 15. Ja, borna. Ale od kogo? No a teraz zdziebko z największej zorty. Mogę ci się przydarzyć, że napytałem cię kajsik na śniadanie, łobiot albo wieczerzą. I tu ze każdym bezuchem trzeba dać pieronym pozór. Tak ci się radzinku połnacało, że cołki, łoński ciarach, cielepa, przyszł teroski dran do pieniędzy, bo miał grajwka do machlowania, albo chycił się polityki i oraz mu się zdowo coś niego jakiś Rockefeller, albo całkiem pyskiem fyszt. Chałupa ze cwergami, większe stawienie się sprawił, a można i na jakby od świekrów, którym się udało wydać żadną, iż potrało cera, lajsnął się gryfny autor i teraz rychtuje roztomajte party. Bigle, rumraje, takie Anglibery no doczkałem, co by ci coś i przysrać, bo onym się zdoj, że już wszystkie Filipy pozjadali i no oni genau spokopili, co obleci, a co mogę ostać, a co nie. Będzie tajla trzecią.